can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom nangpachiriklo, kardom. Nanglitum kadokave aphan setame isi birta kimi dopon-ik. Nelitum Karbi Official YouTube channel ahin pen nanglitum aphan giveaway kipi pon-ikji aphansi chesik pon-ik bomlo. Non nangkeleji angdeng 32 Zonal Karbi Youth Festival mate ZKYF 2024 aphrang phrang jongsi nelitum Karbi Official YouTube channel along 10000 a-subscriber an pleng pon-ik pulote nanglitum angbong pen bang kethom aphan setame nelitum giveaway kipi pon-ikji aphansi matha pon-iklo mate chesik pon-iklo. Nanglitum kadokave aphan setame labangso giveaway along a-rule lapen regulation abang neli nangpachini pon-ikpo. Nanglitum kadokave setame labangso video along mesen mesen a-comment tok pon-iknon lapen ke nanglitum arong amen ta pachini pon-iknon. Athe nelitum labangso giveaway along ke comments along pensi winner ingvai pon-ikji. Nelitum channel ahin pen ke labangso giveaway si kecheng pon-ik chenglang. Lasi anong-e ke ke-ongdung kali bonsetame per member mate per winner aphan nelitum 500 rupees an setame kipi pon-ikji aphansi matha pon-iklo mate chesik pon-iklo. Non aphrang kevangjilang setame nelitum lapuson thakthak giveaway bi pon-ik bomji. Anong-e abang ke nelitum winner aphan abang ke online payment pensi pajir pon-ikpo. Non nangkeleji ZKYF aphrang phrang jongsi nelitum a-channel along 10000 a-subscriber pleng pon-ik-e pulote nelitum labangso giveaway abang ke ington pon-ik kokpo mate cancel pon-ik plotpo. Lasi nanglitum jongsi nelitum a-channel along subscribe pon-ik-e lang pulote prapjin pen subscribe pon-ik ra nelitum a-channel aphan labangso Zonal Karbi Youth Festival aphrang phrang 10000 a-subscriber an nangpapleng dun-ikji aphansi choningri pon-iklo. Labangso ZKYF aphrang phrang jongsi nelitum a-channel along 10000 a-subscriber an pleng pon-ik pulote nelitum winner selection a-video abang ke akaprek si upload pon-ikpo. Lapen haladaksi nelitum komatsi winner ma mate giveaway kelong pon-ikji ma nelitum hadaksi pachini pon-ikpo. Giveaway anong-e abang ke ong-ik-o-edetlo. Bonsetame nelitum labangso giveaway si kecheng pon-ik chenglang. Jongsi nanglitum lapuson kanghon nangpajir dun-ik bom lapen nelitum a-channel aphan support-ik bom pulote nelitum non aphrang kevangjilang setame lapu ansose giveaway nelitum bi pon-ik bomji. Lapen ke nanglitum kadokave setame nelitum a-channel aphan kaiketa lapuson kanghon nangpajir dun-ik bomtha lapen ke kechokche kelele do-an abang ke nangdiya pon-ik tha. Ili Karbi akhei jan pu mathat pon-ik ra nanglitum kadokave setame nelitum a-channel aphan kanghon nangpajir dun-ik tha. Lapuson thakthak si non aphrang kevangjilang setame lapu ansose keklem pon me kedam pon me aphan nanglitum kadokave setame hirjume nangpi nangpajir dun-ik tha. Nanglitum kadokave setame lapu an kanghon nangpajir dun-ik ajoine si nelitum a-channel setame pini arni an lapu an nangcheman-ik longlo. Nanglitum lapu an kanghon nangpajir dun-ik thek apot nanglitum kadokave aphan setame ning aklong pen suri suri akardom nangpachir-iklo. Nanglitum kadokave setame channel aphan subscribe pon-ik ra labangso kechengsi giveaway kepachun pon-ikji aphan nangcherap nangcheto dun-ik tha. Nanglitum kadokave setame labangso video along mesen mesen a-comment tok pon-ik ra nanglitum arong amen ta tok pon-ik vek tha. Athe nanglitum aphan puthot pachini pon-ik thulo, labangso giveaway along ke nelitum comments along pensi winner selection pon-ikji mate nelitum a-winner ingvai pon-ikji. Kadokave setame dome thakme, tangte pini a-video ke pu-an-ik vetlo. Kardom.